Iyi i tou vha nḓila ya khombo vhukuma ine ya shumisiwa ḓuvha na ḓuvha. Iyi ndi basi ine ya takuwa nga hafu u bva kha awara ya vhuṋa nga mathabama u bva Louis Trichardt u ya kha mivhundu ya tsini nnḓanyana ha ḓorobo. Nḓila ya khwine nahone i swikeleleaho nga vhanzhi kha u shumisa tshiendedzi. Basi iyi yo vha yo hwala vhathu vha swikaho fumisumbe ṱhanu nahone vho lavhelelwa u swika hayani nga tshifhinga. Zwo ralo, yo ṱoḓa u vha ya vhuraru sa swika hayani vhathu vha tshi kha ḓi tshila musi basi iyi i tshi thulana nga tsha phanḓa na tshiṅwe tshiendedzi. Ee, ndo ndi khou bva mushumoni nga bazi ḽa half past four ḽeḽa bazi ḽi tshi ḓa ra namela ra ṱuwa ri tshi swika hangeini phanḓa thi tsha ḓivha uri ndi gai ngori nṋe ndo vha ndo namela vhukati ndi vhona bazi ḽi khou ya ngei na ngei ra thoma u ṱavha mukosi mara zwa ngei phanḓa nṋe a thi ngo takuwa uri ndi yo vhona uri hu khou itea mini ndo to vhona bazi ḽi khou ri e ḽi khou ya ngei na ngei nda thoma u ṱavha mukosi ri khou ṱavha mukosi ri vhanzhi nda vhona bazi u thoma ngei phanḓa ḽi tshi khou theuwa ḽi khou wela nga hangei mara hafha he ra wela hone a thi hu ḓivhi uri ro wela gai mara ho vha hu maḓini. Ndo ḓo ri ndo ṋamela bisi ndi khou ya hayani ya half past four mulovha nga musumbuluwo heyi bisi i tshi swika hangei phanḓa Mashavhele ri tshi fhira nyana ri tshi khou yela thaneleni ya thoma u ya hangei na hangei na hangei zwo ri yo thulana na mini ndo vha ndi sa ḓivhi ndo tou pfha vhathu vha tshi ri yo thulana na fedality nṋe ndi tshe nda ita tshone ndo to ṱavha mukosi nda ri mudzimu wanga a vha ri tsireledze ya vha i khou yo ri gii nda pfha nda ri yo ndo diwa nga maboḓelo khofheni nda mbo ḓi yo lala nga haningei fhasi. Muṋameli uyu o ṱalutshedza zwo bvelelaho phanḓa musi basi iyo i tshi ḓiwana yo wela mulamboni. Ro ri khou ṱuwa ha vha hu na ṱiraka phanḓa basi ya khou sumbedzisa ungari i nyaga unga i khou overtaker ha vha khou ḓa goloi ya G4S dza diana ha vha ndi u luza control ha ha basi nṋe nda vha ndi khou vala maṱo ya vha i khou ya mugodini mara ndi tshi vula maṱo ndo to vhona tshedza nga fasiṱere hu na muthu muthihi a khou bvaho na nṋe nda vha ndi khou tevhela. Naho vhaṋameli vha tshi khou pomoka mureili wa basi, vha muhasho wa vhuendi vunḓuni ḽa Limpopo vha ri muvhigo u khou sumbedza uri tshivhangi tsha khombo iyi ndi u thulana nga tsha phanḓa ha bisi na tshiṅwe tshiendedzi nahone hu kha ḓi lavhelelwa muṅwe muvhigo. Hu kha ḓi vha na vhathu vhe vha vho ṋamela basi iyo vhane vha kha ḓi vha vhuongeloni hune vha kha ḓi vha kha tshiimo tshi tatisaho vhukuma. Ndi zwa vhukuma ro dalela zwibadela zwiraru Memorial, Siloam na Elim. Ro kona u wana vhalwadze vhane vha vhori vho huvhala vhukuma. E, kha sibadela tsha Memorial ri na transfer nthihi ye ya itelwa sibadela tsha province ngei Polokwane ndi tsha uyo ane vha ri u kha tshiimo tsha critical. E, ri tshi ya hangeini Siloam nahone ro swika ra wana uri hu kha ḓi vha na vhathu vha 14 vhane na vhone vho huvhala vhukuma vho lindela u vhaṅwe vhavho vho lindela u iswa kha sibadela tsha regional tshine tsha vha sibadela tsha Tshilidzini hafha Elim nahone vha kha ḓi vha na 9 ya vhathu vhene vha vhori vho vho huvhala vhukuma vhathu vha vho rine vha kha ḓi vha vho huvhala vhukuma mara ri khou tou livhuwa uri hu na avho vhe vha dischargiwa ngauri kha sibadela tsha Memorial ho kona u dischargiwa vhathu vha 30 na hanefha Elim ro wana uri vho discharge vhaṅwe vha vhathu na haningei kha sibadela tsha Siloam. Vhalwadze vhashu musi ri tshi dzhena ri khou wana uri manese ashu na madokotela vho shuma mushumo muhulu vhukuma ri tama u vha livhuwa ngauri nyimele yo vha i si yavhuḓi vha khou shuma kha nyimele ine musi muthu a tshi nga ṋea tsumbo Arali ra ṱuwa ra ya hafhaḽa kha rumu hei kha casualty area ine vha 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 khou receiver vhathu hafhaḽa memorial space tsha hone ndi tshiṱuku nga maanḓa vho kona u receiver vhathu vha 42 vha kona u shumana na havho vhathu zwi si na ndavha uri fhethu hune vha khou shumela hone ho to itisa hani. Henefha Elim ri tshi dzhena ri khou wana dzi rumu dzi clean vhalwadze vha vhonala vho ṱanzwiwa mara hafha Elim Ro vha na mulwadze muthihi we a sumbedzisa uri ha ngo fariwa zwavhuḓi nga vhaṅwe vha vhaongi ene ri khou takalela uri ndi mafhungo ane already management ya sibadela vha a ḓivha ende vha khou shumana nao. Ro dovha hafhu ra tama u ṱuṱuwedza vhaongi vha vho riṋe uri musi vhathu vho ḓa hafha sibadela Vha ḓivha uri vhaongi ndi vhathu vhane vha tea u vha ṋea fulufhelo, a si vhathu vhane vha tea u vha thritha nga nḓila i si yone. Kha ri shume na vhathu vhashu zwavhuḓi, hu sa tou vha havha vha accident fhedzi, muthu muṅwe na muṅwe o ḓaho hafha sibadela. Mara ri khou pfa ri khou livhuwa vhukuma uri kha nomboro yeneiḽa ya 75. Ri na vhathu vhane zwino ri nga vha confirma vha 21, 19 ndi vho lovhaho kha scene ya accident. One o lovha sibadela tsha Memorial, muṅwe o lovha sibadela tsha Siloam. Ri khou tou tenda uri nga treatment dzine vha khou dzi wana hafha sibadela na havha vhane vha vha kha critical, vhaṅwe vho vunḓea dzi miṱoḓo, vhaṅwe vho vunḓea milenzhe, vhaṅwe ndi zwanḓa, vho affectea fhethu ho fhambananaho, vhaṅwe ndi dzikhana. Mara vhaongi vha khou lingedza na madokotela uri tshiimo tsha havha vhathu tshi vhe stable. Mafhungo ane ra khou a wana kha accident heyi ine vhaofisiri vha vho riṋe vha ḓo fhedza vha tshi ri fha ripoto yo fhelelaho, ri khou wana mafhungo a uri zwi nga a ho ngo vha na u ṱhogomela zwihulwanesa kha vhareili ngauri hu pfala hoyu mureili wa ṱhiraka o vha a khou overtaker a vho yo ṱangana na bazi ene hafho fhethu hune ra khou amba hone tsini na Hendrik Verwoerd Tunnel musi muthu a tshi tea u overtake hafhaḽa u tea u vha a o lavhelesa o tshekha uri a huna na goloi na nthihi ine ya khou ḓa. Zwino ndi zwiṅwe zwa zwithu zwo khosaho heyi accident ende musi ri tshi khou amba zwino mureili wa truck heiḽa ya, ya, ya zwa masheleni o no ḓi ri sia. Mureili wa bazi ndi ene ane a vha hone o adimitiwaho sibadela tsha Siloam.